E mi sento un po' a metà Domenica Ah, qui la dice? A di minorità? Si minore, si di minorità Questa? No, è Basso di sol diesis Accordo di si minore Ok, Domenica E mi sento bene Ok Un po' lenta, eh Domenica Andiamo al mare Buona nuova E poi non sarà E poi non sarà Questo è il bastardo L'accordo lì Eh, sì, perché l'ho sentito prima Ma chi l'ha inventato? C'è scritto si minore Non è si minore Ma chi l'ha inventato? L'hai inventato tu? L'unico storto che so Voglio dire L'unico storto che ho detto Ok, poi è bello Domenica E mi sento un po' a metà Dove Alberto Zani, lo conosci? Sì Seba, piaciuto Sì, ci siamo già visti Domenica E si può ballare fuori A trole a trole Lo ricordo Eh, cosa importante